Paite pao, Vaiphei, Hmar, Simte, Thadou pao, tho jeng kin tapou tin, kijap tapou te kati nom o. Dam jong chu nom deu i gam u hi, lungmong selen chiu tin, neo tin, ticket kah thei le ticket kah u tin, Pathen ningin vang neo khat vang ching thei jam hoi te, nidang dang sangin ti pa chu kan phondoh nom ahi. Jan hi a gari nei ho sopi sagam mi jat ham khat hong na lhau se mama ding ahi. Naote ho gari sah langa right a china. Gari ang jep sit. Chong ha jep sit no he. Gari ho ha jep sit vin. Chuvang amopo, amopo lamkai hana khat da sui jat deu phan ti. Cho jong, ek ke va kisan. So, Zomi. Sopite ho. Nabonchauva damsoh kei diu kakinem in. Tuni lha phat na hin, chomkhat ga houlim u hitin. Ga sei diu chu thupi jong um behseh pon na, guys. Adia, Lamka khopi a cheng ho jouse, chikim chate nabonchauvin nilhah pha. Kei kahi le Tony Sangboi, tuni kho hi, jan lha a, alang alang a, WhatsApp group jouse a ana viral mama jeng khat imacha jong hi behseh lou. Boina thei jong hilou, ahivanga chu boina sogo teitei hilou le, eng khan teitei imu uvin. Hiche video hi, alang khat na athu ala jong chu iha sei la mol ne jeng thei dinmun in aum kit in, lungset tah in koima chan gel se pou te kati nom in na. Chu agam nei, agam nei tum chu koima um pon, eiho a ahi jeng in na, sahlang lhanglang bon uva eimi ihi jeh uva chu igam sung uva, gollhang chapang kiti le kasanga le nong nom mai thei u hin. Gavah le ho hitia chu, toset hen to vang kiti nom pon na, thu igam sung mama uva incident khat ahi jeh a. Hiche hi, pilang dol a hitia ahin bol u ham khat hon nong engsetna mong mong ana bol le ngaidam na thum thei lou thum uvin lang. Chule khat hon jong mi ngaima ding, mi jahda khat na gabol khau ahile chu kihethem uvin lang, ajeh chu koi dang um pouvin, sopi le sopi, sanggam le sanggam, unau khat hi soh kei uvin na. Gam hilom na. Lungset tah in gel them, gel them uvin lang tun lha kaga sei nom pen chu. Hichu akina didi, akibol to didi um uvin na. Ahivanga chu koima chan against a thu asei deh pon. Eiho chu eiho ahi tauvin. Jachat um mama jeng in na, mi jousen amu kit tan hiche video hong chu gari kijep se chungchang hon. Pathen ga gel leu chun. Pathen ninga hi ken nong neo khat message kaga pe nom in. Henge kei jong ipi chu kahi deh ding ham. Tulai hi khangthah nungah gollhang atamjo hin, kisei dam ahung lhung ding Pathen in teng nao kimuto hite. Na, houin kaikhom hite ti um talou a hitia chu dam lang ham khat na honeymoon lou le chance gamu jap ding, gakihou jap ding, ahilou le gadon jap ding, ganeh khom jap ding ti pa hi, Pathen ni tailou a nikho dang umlou ham kati nom in, kei jong chu avah lou kahi poi. Langkhat na, eiho le eiho jong ga kikhol dom u hitin na. Eiho ti teng le ibon uva Thadou jong, Paite jong, Hmar jong, eimi hi soh kei uvin, Vaiphei jong. Hia chu, phung le chang level, nam level a ikihou ji lou diu. Aphalang langa ol ol a kitona ding ahi pou le na. Athu a isei thoi ji diu chu kadei jin. Chule, gari nei ho chu lungset nam mama jeng uvin na. Apha phan hung kihou uvin lang, kinah louna teitei dingin. Hichu dam langa koima ki control jou lou, iji icha toh kichi, inunga nu toh kichi, ipi ipu toh ga kivah ahi in. Tabang khat chu ahi jeh a chu, atoset chu kalah la um ji mong ahin, Tuibong lama jong, New Lamka langa jong na. Thakhat cheh ihiuvin, koima ki oimo thei um pouve kati nom in. Chule gari vose hon nong lungset tah in na, Thadou pao ga, Thadou pao a pao jeh uva, na ngaima uva, na vo u ahi jongle chu thu chom ahin na. Chong na dan dihlou tah in kagel in, thil hoilou tah ahin sopite ho. Ajeh chu, eiho le eiho beh ikilungset uva, ikivoh da thei lou chu phat na phat ding ahin na. Melmaten bon mihem hijat a itha uva, kipuna, iyam itin kikah a, eiho, L by L banga ikijep to uva, igari ho kisan ikijep set pi to le kon eija uva kon, iti sei dam, eikichat diu ham kati nom in na. Hia chu inei igou ho hi kija bol peh u hitin. Eiho hi imacha boi thei ihipouvin, tulai tah hi idel u, ichepiu, ilamkai hon. Imakai dan dan uva che ihiuvin, hia chu eiho, neocha cha. Iti sei dam, thathah lai tah nahi jeng uvin na, thengpan a kisei jeng le. Video khat jong chu gari khulong ha, iti sei dam, gari race ha pe ji ham, akhulong ngeilou ji ham, a chu namat tang uva, na bill nadoh peh uva. Hitia chu cylinder pipe chu naneh asah jong hi maithei ahin. Hiche hong chu akoi akoi langa um soh kei hin, hitabang thilsoh chu Tuibong lama um ji, Phailen area lang um jing jing. Mitte a um a um jeng na, koi mi koi cha, koi phung koi chang kidon lou, kijep goi jeng ji ahin, hia chu. Hiche ho jouse jong chu, chihna nei u hitin, ahivanga aval behseh a kibol got lou diu kati nom in, Lamka khopi hi chikim chate chenna ahin. Keiho a le le tina ahipon na sopite ho. I sopi u Paite mi khat mi ni jong chu jana nungah hel a, Thadou speaking la hung mai thei, Thadou khat jong chu Vaiphei area la nungah hel a che mai thei ahin. Hichu chun ipi sei ham, i gamsung uva eiho le eiho kinahna um poi, imacha boi poi ti vetsahna ahin. Dam langa hitabanga, hiche video chu ve leu chun najah soh kei diu ahin na, nal vang nal kasa jep pon, amaho ka oimo na mana kasa ahipoi o guys. Thil atoh kha hon nopmo sa hih uvin lang chule mi gari suse hon nong phaten nopmo sa hih uvin lang, aphalang in ngai uvin lang kathusei hi na, imacha hih jong leng, gari chungchang chu ken jong, totna tagom a kahin sei ahin, nangho kamusetna le, nangho kadem nomna mana thu kahin sei ahipoi. Dam jong khu ipu ipau khanga pat na ana um jong ahipon, 90s khanga dam hung kisem til a, hung kidil ahin. Agam nei um thotho in, chulai area jong khu. Agam nei um vanga, eiho jouse dinga igam u hi thotho ahi. Henge kinah kibau ti teng le thu neocha khat nang pencil mu ti khat na jong hin, ti sei da ham gam lentah hung kapan thei ahin na. Hia hi, eiho beh hi Pathen ga kingaito leu chun. Koimacha hi ga kibeng po lah lah thei, ga kisuto lah lah thei um lou hi chu o. New Bazar a bazar inei u, Tuibong bazar, Rengkai lang bazar inei u. Eiho le eiho beh gumpi la hangsan pai lhat ngam lou le. Koi chapa kap igam sung uva mong sela lha di. Eiho ahi chu le na. Hia bazar sung lang kimel gelna, kithato gotna, agu agala kidel le le na hung bol tapou hitin. Boi lou dinga iboi jiu jia hi neocha cha, ti sei da ham, phung le chang nam level hung kondoh kha ji ahin na hephalou ho, ti sei da ham, imacha hephalou ho, imo tilset kha jiu dan hin kamun na, Lamka khopi hin dan hin. Hia chu gari tol ho nong phaten tol u hitin, adeh a veng sung lah, bazar lah, na, mi houin kai, pet teng la, houin panga pa hung kikho jap jap ti hung bol ji tapou hitin, discipline ahi jeng in athupi pen chu hoiya um jong leu hen. Henge, akoi akoi hi kidam thei, kipaito thei, kijepto thei um pouve ti pa chu kahin phondoh nom ahin. Phung le chang, kampau, eima mahni pau ti taute, eima mother tongue. Paite pau, Vaiphei, Hmar, Simte, Thadou pau, tho jen kin tapou tin, kijep tapou te kati nom o. Dam jong chu nom deu igam u hi, lungmong selen chiu tin, neo tin, ticket kah thei le ticket kah u tin, Pathen ningin vang neo khat vang ching thei jam u hite, nidang dang sangin ti pa chu kahin phondoh nom ahi. Jan hia gari nei ho sopi sakgam mi jat ham khat hong na lhau se mama ding ahin, hijongle ilhaset nau chu gal sodoh go louva, kitoh mabana, kitohna le damtheina le, kihetthem tona hi thei teitei dingin apha phan hung kihouvin lang. Hiche nangho gari kivohset to jeh a chu Kuki le Zomi thu aduda chu jaosah khelkhel angaipoi kati nom ahi. Henge, dam langa hon jong lungset tah in nangho a mong mong hi kiti hiuvin lang. Henge, alangkhat a eiho public mi ho hi, public hina ihin diu kadei jin na. Thingnoi mi ihi manang chu mi gari mo jep set thei hilou. Public mi ihi manang chu thingnoi mi ho kimo jep sah sah thei khang ahi tapon. Ikijatoh deldel le, hoilai in che jong leu hen. Everything is okay kati nom e. Damsel un lang tunung tuban jong le. Kitha kimat kibau tam bazar sunga kidelto Thadou pau tho ji, Vaiphei pau tho ji, Hmar pau tho ji, Paite pau tho ji ho in vang kisuling lau tapou to sopite ho. Nabonchauvin Lamka khopi a cheng jouse chikim chate ho jouse nabonchauvin mangpha o, kakipah e. Kasei khel mal nei ngaidam teitei uvo.